ꯄꯥꯕꯣꯠ ꯑꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔꯅ ꯍꯥꯏ꯫ And so, no matter how good looking, beautiful, and handsome he is, look for someone who loves the presence of God. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯆꯥꯕ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯗ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯂꯩꯕ, ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯅꯛꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯌꯨ꯫ Everybody say presence. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ presence. You don't marry the beauty, you marry the heart. ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ꯫ Beauty will fade away, the heart becomes more beautiful as it ages. ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯥꯏ ꯆꯥꯏꯊꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯄꯥꯊꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯃꯆꯨ ꯀꯣꯛꯊꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯐꯖꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ Charm is deceptive. Beauty will fade away, but a woman who fears the Lord is to be praised. ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯍꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯟꯊꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯨ ꯀꯣꯛꯊꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯃꯒꯨꯟ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯛꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ, ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯂꯩꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ So the word of God is clear how you should choose your life partner. Look for someone who loves Eden. ꯑꯗꯨꯅ the ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ presence of God. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯌꯨ꯫ As long as you're in Eden, you are blessed. If you're out of Eden, you are cast out. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯗꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯅꯪ ꯕꯣꯔ ꯐꯪꯂꯕꯅꯤ, ꯏꯗꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ, ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯕꯅꯤ꯫ Amen. Amen. Love God's presence. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯧ꯫ Be in the presence of God. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯗ ꯂꯩꯌꯨ꯫ Listen, my friend. ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯥ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ When a guy asks you, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯉꯦꯅ ꯈꯜꯂꯁꯤ꯫ All the ladies, look at me. When a guy asks you, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ Your first question should not be, "Do you love me?" ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯪꯒꯗꯕ ꯋꯥꯍꯪꯁꯦ, "ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ No. Your first question should be, "Do you love him?" ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯪꯒꯗꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯤ, "ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯣ?" Because if a man loves him, his love will compel him to love you. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯗꯤ, ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ You're all not too young to learn this. You can learn wisdom ahead of your age. You can get wisdom ahead of your age. ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯐꯝꯃꯤꯕ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ, ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯧꯔꯤꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ You're not young enough for this. ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ This is the right time to learn about marriage. ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯝꯁꯤꯜꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯈꯪꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯂꯥꯏꯊꯣꯛꯑꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ Amen. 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 When they say, "I love you," don't go, "Aiyo. Uri bapri." ꯑꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ "I love you" ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦꯅ, ꯇꯧꯔꯦ꯫ Amen. Now, when they say, "I love you," you say, "Do you love him?" ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ, ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ? If he calls you too much, "Baby, baby," slap him and say, "I'm not baby, I'm a woman, I'm grown up." It's okay to have fun, right? ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯣꯏꯊꯦꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ Yeah, pastor is supporting me, so I'm gonna have fun. Amen. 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 Don't interpret that. That's fine. Yeah. Hallelujah. Praise God. All right. Second thing you should know before you get married. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ, The Bible says, "And God put him in the Garden of Eden." Can you give me NIV? It gives you more clear instruction. NIVꯗ ꯑꯝꯇ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯕ꯫ I mean, the word that I'm looking for. Okay. Do work. Everybody say work. Work. First is Eden, second is work. ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯏꯗꯦꯟꯅꯤ, ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯋꯔꯛꯅꯤ꯫ Before you get married, learn to work and earn money. ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯟꯕ ꯇꯝꯃꯨ꯫ Don't just marry someone who is talented. Talent will not feed your stomach. He needs to learn to work and bring money home. ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯦꯂꯦꯟꯇꯦꯗ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ, ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯦꯂꯦꯟꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯦꯟ When I say talent, of course, talent will generate money. But what I'm saying is, don't just marry someone because she sings well, he preaches well, and just that's it. You just fall for him because he's good in the pulpit. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯨꯜꯄꯤꯠꯇ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯇꯧꯏ, ꯃꯥꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯇꯦꯂꯦꯟꯇꯦꯗ ꯑꯣꯏ, ꯏꯁꯩ ꯐꯖꯅ ꯁꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯁꯟꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ He plays guitars well, and you go, "Wow, such a great musician. I wish he was my husband." ꯃꯥꯗꯤ ꯒꯤꯇꯔ ꯐꯖꯅ ꯈꯣꯡꯉꯤ, "ꯑꯁ, ꯑꯩ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤꯀꯣ"꯫ No, I'm telling you, after, if you get, just because he plays well, you get married with a musician, he say, "Honey, we are hungry." He will say, "Well, burn the guitar and cook food." So, ꯑꯗꯨꯅ Because there's no money. Let's sell the guitar. ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟ ꯂꯩꯁꯜꯂꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯈꯣꯡꯉꯤꯕ ꯒꯤꯇꯥꯔꯗꯣ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ Hey, don't marry a lazy person. Work. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯒꯅꯨ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨ꯫ Come on, everybody say, "ꯊꯕꯛ ꯁꯨ." ꯊꯕꯛ ꯁꯨ꯫ ꯊꯕꯛ ꯁꯨ. ꯊꯕꯛ ꯁꯨ꯫ Is that right? Work. Yeah. Come on, ꯊꯕꯛ ꯁꯨ. ꯊꯕꯛ ꯁꯨ꯫ ꯊꯕꯛ ꯁꯨ. ꯊꯕꯛ ꯁꯨ꯫ It's like you're chasing away some devil. ꯊꯕꯛ ꯁꯨ. Come on. ꯁꯨ, ꯁꯨ, ꯁꯨ. Come on. Laziness, ꯁꯨ, ꯁꯨ away. Come on, devil, ꯁꯨ. ꯑꯇꯟꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ, ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ Come on, everybody say, "Work." Work. Tell your neighbor, "You need to work." Come on. ꯅꯪ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯦꯃꯦꯟ꯫ ꯁꯨ, ꯁꯨ, ꯁꯨ. Lots of ꯁꯨ outside. ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯦ꯫ Hey, control, okay? Let me talk. Let me speak, all right? ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ Ha, ha, ha. See, faith people works. ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯏ꯫ A man of faith is not a lazy man. ꯊꯥꯖꯕꯗ ꯍꯤꯡꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯑꯇꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ Amen. Amen. I think you guys are so receptive that I can give you a little overdose, a little, yeah, a little overdose, all right? ꯌꯥꯝꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯒꯟꯕ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯖꯒꯦ Let me ꯃꯌꯥꯝꯗ꯫ tell you what work means in Hebrews. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯕ꯭ꯔꯨꯗ ꯋꯔꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤ꯫ The word work, without quoting to you the Hebrew word, but the word work in Hebrew is to become. ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯔꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯤꯕ꯭ꯔꯨꯗ꯫ To become. ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ꯫ Which means, work means, when God told Adam work, it means become the person that I've created you to become. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯁꯦ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ In other words, you become what God has made you. You need to discover the purpose why He made you. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯏ, ꯅꯪꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯇꯥꯏ꯫ It's something you have to discover ꯃꯁꯦ what you are supposed to do. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ, ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ Don't look at us and try to become a pastor. Maybe you are not made to be a pastor. You have to discover what you are supposed to do. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯅꯒꯅꯨ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯗꯤꯁꯀꯣꯚꯔ ꯇꯥꯏ, ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯏ, ꯊꯤꯕ ꯇꯥꯏ꯫ God called us to be pastors, so we're preachers. I have become a preacher. Preaching is my work. ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯦ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ Amen. ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯧꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏꯕꯅꯤ꯫ I have discovered this not immediately I was born. As I walk with God and walk in the presence of, I stayed in Eden, I realized and I said, "Oh, I'm supposed to preach the word of God." I become a pastor. ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯗ, ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ, "ꯑꯣ, ꯑꯩꯁꯦ Amen. ꯋꯥꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ" ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯛꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ Some of you may be a chef, maybe a musician, maybe a carpenter, or maybe a government servant, businessman. Discover what you're supposed to do. Do what's in your heart. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯣ, ꯅꯪ ꯀꯥꯔꯄꯦꯟꯇꯔ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯦ, ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ Money is in your fingers. ꯁꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ, ꯄꯩꯁꯥ Your talents and gifts will bring money for you. ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯗꯤ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ As you work hard, ꯅꯪꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯨ ꯅꯣꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ, your talents ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯩꯊꯣꯏꯕ that is ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ deposited by God inside of you for your survival. ꯅꯪꯅ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯒꯨꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ꯫ Don't be lazy. ꯇꯟꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯨ꯫ Use your talents. ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯣ Come on, don't be lazy. ꯇꯟꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯨ꯫ Use your talents. ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧ꯫ Discover your talents. ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ Use it for the Lord. ꯑꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧ꯫ That will bring money for you. ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯟ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ Come on, this is my talent, man. ꯃꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ, amen, ꯍꯩꯊꯣꯏ I discovered that I can preach, I can sing. ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯤꯕ, ꯁꯛꯏꯕ, ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ꯫ So this is my work. ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ꯫ I don't try to become an electrician. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯦ꯫ That's not my work. ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫ Are you with me? ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? It may be somebody's work. ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯗꯨ꯫ Discover your passion. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ Don't be afraid to display your passion. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯗꯨ ꯎꯠꯊꯣꯛꯄꯗ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ Work. ꯊꯕꯛ ꯁꯨ꯫ That's where the blessings will come. ꯃꯗꯨꯗꯅꯤ ꯕꯣꯔ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯦ꯫ Your gifts will make room for you. ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯝꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ Work is not just a job. There's a difference between work and job. ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒ ꯌꯥꯝ ꯈꯦꯠꯅꯩ꯫ Job is man-made. ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯁꯦꯝꯕꯅꯦ꯫ You submit to somebody's vision, there are limitations. ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯚꯤꯖꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯤꯃꯤꯇꯦꯁꯟ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ But work has no limits because you delight yourself in doing it. ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯦꯟꯖꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯦꯟꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯕ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ Are you listening? ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? I know some people who got confused with work and job, and they went for an interview. They're earning money, but they're not satisfied. They're thinking they're working, but they're actually in a job. They're not satisfied doing what they're doing. ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒ ꯖꯣꯕꯀ, ꯊꯕꯛꯀ ꯁꯤꯟꯐꯝꯒ ꯑꯅꯤꯁꯤꯒꯤ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯑꯁꯦ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯈꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯦꯟꯕ ꯂꯩꯇꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯗꯕ, ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯔꯨꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ You don't become what you don't know. ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ Never marry, listen, never marry someone, never marry a man who does not know who he is. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ, Write this down. ꯃꯈꯣꯏꯗꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯨꯅꯨ꯫ Never marry a man who does not know who he is. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯨꯅꯨ꯫ In other words, marry a man who has a vision, man. Come on. Who has a vision. ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯎꯖꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯕ, ꯚꯤꯖꯟ ꯂꯩꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ꯫ Guys, get a vision. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ, ꯚꯤꯖꯟ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ꯫ Ladies, marry a man who has a vision, who knows his purpose. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯎꯖꯅꯤꯡꯕ, ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯕ, ꯚꯤꯖꯟ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ See, when I was engaged with my woman, ꯄꯥꯁꯇꯔꯁꯦ, can you give me the picture? ꯄꯥꯁꯇꯔꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗ ꯑꯦꯡꯒꯦꯖ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ, When I was engaged with this girl, ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯦꯗꯝꯁꯦ ꯄꯥꯁꯇꯔꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅꯤ, ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯦꯡꯒꯦꯖ ꯇꯧꯕ this is our engagement time. ꯃꯁꯤ ꯑꯦꯡꯒꯦꯖꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ Even before our marriage, ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ, I told her ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯁꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, that I have a vision and a purpose to serve the Lord, to win souls, to preach and teach the word of God. I made it very clear. ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯁꯇꯔꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕ, ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯝꯕꯤꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯎꯖꯅꯤꯡꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯖꯟ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ God has called me to serve him, I told her. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯅꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯕꯅꯤ꯫ I don't have a government job. ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯖꯣꯕ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ I will not be looking for a job or a business. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯑꯃꯒꯤ, ꯖꯣꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯩ ꯊꯤꯒꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ To be in a ministry is my work and that's my passion. ꯊꯧꯒꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯔꯛꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯦꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ Will you marry me? ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? She said, "Yes." ꯃꯥꯅ I always wanted to marry a man who knows his purpose. That's what she told me. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ That's a wise woman. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯕ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯈꯪꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯤꯡꯉꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ I wanted to marry a man who has a purpose. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯐꯖꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯖꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ While we were dating, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ, and we were in a relationship, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ, something, a very big transition happened in my life. ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ, ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃ꯫ God told me to start a church. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯔꯆ ꯑꯃ ꯍꯧꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ And I'm already in a relationship, and she does not know it. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯅꯔꯦ꯫ She knows I'll be in a ministry after marriage. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ She didn't know that I was going to run a church. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯃꯁꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦꯕꯨ ꯃꯥ ꯆꯔꯆ ꯑꯃ ꯔꯟ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯨꯗꯦ꯫ So I said, "Honey, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏ, "ꯍꯅꯤ, God is working in my life. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯤꯔꯤ꯫ I know I told you I'll be in a ministry, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯒꯅꯤ꯫ But it's becoming clearer again. ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯒꯠꯂꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ꯫ God is telling me to start a church." ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯔꯆ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ I was not sure what she will say. ꯑꯗꯣ ꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯝꯗꯦ꯫ I said, "I'm gonna start a church." ꯑꯩ ꯆꯔꯆ ꯑꯃ ꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ "Will you still follow me?" ꯑꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? "Will you marry me?" ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? She said, "Yes." ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯈꯤꯕꯁꯦ, "ꯍꯣꯏ"꯫ I've always wanted to marry a man who knows his purpose and his purpose is clear. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ That's a wise woman. ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯔꯄꯁ ꯈꯪꯕ, ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯕ, ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯅ ꯍꯤꯡꯉꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ So we got married. ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤ꯫ Let me show you. This is how we got married. Oh, I love her. Yeah. Oh, hallelujah. Amen. I wanted to show you this to inspire you and make you get jealous. ꯃꯁꯤ ꯎꯠꯂꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯀꯂꯛ ꯈꯝꯕꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯎꯠꯄꯅꯦꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ Plan for a holy marriage and not an unholy marriage. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃ ꯐꯪꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯟꯍꯣꯂꯤ ꯃꯦꯔꯦꯖꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ Plan to get married in the light and not in the dark. ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ Plan to get married in the church and not in a jungle. ꯆꯔꯆꯇ ꯌꯨꯝ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯖꯪꯒꯜꯗ ꯍꯣꯡꯒꯅꯨ꯫ There is wisdom to the jungle. Meditate on the jungle wisdom, okay? ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯪꯒꯜꯗ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ Anything in the dark is not of God. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯗꯒꯤ ꯁꯨꯡꯅꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ Some people get married and nobody knows. ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯝꯇꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯣꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ꯫ I mean, for some people, when they see the church, memories comes, "Oh, that's where we got married." ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯔꯆ ꯑꯃ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦꯕꯨ ꯃꯣꯏꯗ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤꯁ ꯂꯥꯛꯑꯦ, "ꯑꯣ, ꯁꯤꯅꯤꯒꯤ ꯆꯔꯆꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ But some ꯂꯨꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯗꯣ"꯫ people, when they see the jungle and the trees, they get memories. "Oh, once upon a time, something happened." ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯪꯒꯜꯒꯨꯝꯕ, Correct. ꯎꯃꯪꯒꯨꯝꯕ Don't be that. ꯎꯃꯪꯒꯨꯝꯕ, ꯖꯪꯒꯜꯒꯨꯝꯕ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ, "ꯑꯣ, ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯗ" ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯋꯥꯈꯜ And ꯂꯥꯛꯏ꯫ children ask them, "Mama, Papa, where is our wedding picture?" They say, "Oh, look at the trees." ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ, "ꯄꯄꯥ, ꯃꯃꯥ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ?" "ꯎꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ"꯫ Don't plan that kind of wedding, okay? ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯕꯩ ꯋꯥꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ Plan a wedding where there are family members, relatives, friends around, not tree, banana trees, mango trees, and bamboos. ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯐꯣꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤ, ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯔꯤꯂꯦꯇꯤꯚꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ Envision your marriage. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯖꯕ ꯑꯗꯣ Have a plan. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ꯫ Have a plan. ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯁꯅꯨ꯫ Work towards the plan. ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ Earn because you have a plan. ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯜꯂꯨ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯝꯅ꯫ Save because you have a plan. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯚꯤꯡ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯝꯅ꯫ Amen. Ha ha ha. Find a person who has a purpose. ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ, ꯄꯔꯄꯁ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ God made a woman to be a helper, not the vision giver. Man has to have a vision. Woman will help that vision. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯤꯖꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯚꯤꯖꯅꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯍꯦꯜꯄꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕꯅꯤ꯫ If a man does not have a vision, the woman cannot help. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯤꯖꯟ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯚꯤꯖꯟꯗꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯣꯔꯤꯕ? Marriage is not just "I love you" or eating together from the same plate. ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ, ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦꯕꯨ, "I love you" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄ꯭ꯂꯦꯠ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯦ, ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ Love is not staring one another in the eye and, you know, sipping, what do you call, sipping juice from the same straw. ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ That's not ꯀꯩꯗꯧꯒꯦꯕꯨ, love. "I love you" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯦꯝ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯣꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ Love is not staring into the eye. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ Love ꯌꯦꯡꯅꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ Love is looking together in the same direction. ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ Amen. Amen. I don't spend time looking in my wife's eye 24 hours without eating. ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇ ꯃꯈꯩ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯧꯗꯦ꯫ I'm hungry, but I love you. ꯑꯩ ꯂꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ I'm telling you, a hungry man is an angry man. ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯒꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯝꯅꯤ꯫ No, we spend time, me and my wife, we spend time talking about the future, talking about the vision, talking about our children, finances, saving, talking about what God has put in our heart. We spend a lot of time talking about what's ahead. That keeps us going. ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯁꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ, ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯩ, ꯇꯥꯏꯅꯩ, ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ If you're not talking about the future, you will fight in the present all the time. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ It's okay. You may not understand it now, but just write it down. This will help you. If you're not talking about the future, the present will always become a pressure. ꯑꯗꯨꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯇꯨꯡꯒꯤ Some things comes from experience. ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ Right, Pastor? Something comes from experience, right? You have to get married to understand what I'm saying. ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯃꯁꯤ ꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯄ꯭ꯔꯦꯖꯦꯟꯠ ꯇꯥꯏꯝꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯂꯩꯇꯅꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ, ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ The smoke may bring tears to your eyes now, but remember, the smoke will fade away. There is a road ahead of you. ꯃꯩꯈꯨꯅ ꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯃꯗꯨ ꯃꯩꯈꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯎꯒꯅꯤ꯫ Future is bright. ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯥꯁꯥꯅ ꯊꯜꯂꯤ꯫ Get a vision. Vision ꯂꯩꯌꯨ꯫ And God will give you a woman who can help you in that vision. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯚꯤꯖꯟ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯚꯤꯖꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ See, women are very intelligent, they are very sharp, they're full of wisdom and difficult to understand. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡ Amen. ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ God made it like that. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯅꯤ ꯁꯦꯝꯕꯁꯦ꯫ Women are one of the most complex and very sophisticated creation of God. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯤ꯫ See, men use only one side of the brain at one time, so we can focus, think about big, big things, and we can focus just one side of the brain. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯏꯠꯁꯦ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤ ꯂꯩ, One time. Right ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ, ꯕ꯭ꯔꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗ꯫ If we're using this, we're not using this. If we're using this, we're not using this. ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯑꯣꯏ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗꯦ, ꯑꯣꯏ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯌꯦꯠ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ Women, they can use both sides of the brain at one time. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯌꯦꯠꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ They can be on the phone, they can be cooking, and they can also breastfeeding the baby, they can shut the door. ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯉꯝꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯉꯝꯒꯦꯕꯨ? ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯁꯣꯟꯅ Right? Is that right? ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯊꯣꯡꯕ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯇꯧꯕ, ꯐꯤꯁꯨ ꯁꯨꯕ, ꯂꯣꯏ ꯉꯝꯃꯦ ꯃꯣꯏ꯫ Women are amazing. ꯑꯉꯛꯄꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ꯫ You better know what you are praying for. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧ꯫ Understand the product before you bring it home. ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯒ Get wisdom, brother. ꯑꯗꯨꯅ Amen. Amen. ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯍꯧ꯫ Amen. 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 They are full of wisdom. Their mind, women's brains are like the, you know, the men's are like the switch. Women are the switch box inside. What's inside the switch? Those wires. Everything is connected. ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯋꯤꯆꯇꯨꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯌꯔ, ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯣꯜꯂꯤꯅꯣ, ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯁꯝꯅꯔꯤꯅꯣ? Men are simple. Talk, off, on. That's it. But no, off, on, and neutral and ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯏꯌꯦꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ Amen. It's amazing. ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ God have designed them to be detailed and wonderful helpmates. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯞꯊꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤ꯫ That's why men can forget their birthdays. Women remembers everything. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯕꯥꯔꯗꯦ ꯐꯥꯎ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ, ꯂꯣꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ꯫ See, when they fight, women can remember what happens in 1960, 2000, and 5 p.m., you know, what color you were wearing, the color of your shoe, and exactly what did you say, how long you fought. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯋꯦꯕꯨ? 1960 argument. They remember now in 2000. What? Amazing! 1960ꯗ ꯈꯠꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ, ꯄꯨꯡ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯂꯤꯠꯈꯤꯕ, ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯈꯠꯅꯈꯤꯕ, ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯠꯅꯈꯤꯕ, ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯠꯊꯗꯅ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯦ꯫ This is the helper you're praying for. You better prepare yourself. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯦꯜꯄꯔꯗꯣ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛꯅꯤ, ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ꯫ Amen. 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 You have no idea, man. You thought marriage is a paradise? No, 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 no. ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯁꯔꯒꯅꯦꯅ ꯈꯟꯕꯗꯣ, ꯑꯁ, ꯃꯗꯨ ꯈꯟꯈꯤꯅꯨ꯫ You thought after you get married you will settle down? No. You will be standing up and walking. ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯔꯅꯤ, ꯐꯝꯃꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ, ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯟꯕꯒ ꯂꯦꯞꯈꯠꯂꯒ ꯆꯦꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯅꯤ꯫ We don't settle down after marriage. ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ More responsibilities. ꯗꯥꯏꯇ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ You gotta work more and talk more, explain to your wife everything. ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯇꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ Amen. Brother, bless you. There's a marriage anointing coming upon him right now. ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯊꯥꯎꯅ Brother, come on, work, work. Touch the camera, work. Don't forget your work. ꯊꯕꯛ ꯀꯥꯎꯅꯨ, ꯊꯕꯛ ꯀꯥꯎꯅꯨ, ꯀꯦꯃꯦꯔꯥ ꯑꯗꯨꯝ꯫ Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Everybody say work. Work. Come on, tell your neighbor, you need to work and earn. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, "You need to work." Hallelujah. Hallelujah. So discover your purpose. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯄꯔꯄꯁ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ Get a vision. Vision ꯂꯩꯍꯜꯂꯨ꯫ And God will give you the provision, even the help, ꯑꯗꯨꯒ that vision. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯚꯤꯖꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯡꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯚꯤꯖꯟ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ Women are one of God's best provision for your vision. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯚꯤꯖꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯡꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯚꯤꯖꯟꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅꯤ꯫ I am happily married with her. ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯁꯤꯒ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ We're enjoying. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ Because we have a vision. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯚꯤꯖꯟ ꯂꯩ꯫ We work. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ Give me the Give me the third picture. ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯄꯤꯛꯆꯔꯗꯨ ꯎꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ Our work produced this. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯁꯤꯅ꯫ Chantina. ꯇꯤꯅꯥ ꯀꯧꯏ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ꯫ Her name is Chantina. ꯆꯟꯇꯤꯅꯥ꯫ Chantina. ꯆꯦꯟꯇꯤꯅꯥ꯫ Chantina. ꯆꯦꯟꯇꯤꯅꯥ꯫ We call her Chen Chen. No. Amen. Tina. No, seriously. ꯊꯥꯡꯒꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯔꯤꯌꯁꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ When you obey the word of God, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯏꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ God will bless your marriage. ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯕꯣꯔ ꯐꯪꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ Third thing you should know before you get married. ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡ Come back to the word of God. Genesis 2 verse 15, please. ꯃꯩꯍꯧꯔꯣꯟ 2:15ꯗ ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ The third thing you should know. ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ It says first Eden, second work, and third it says take care of it. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨ꯫ Or another translation says cultivate. Everybody say take care or cultivate. ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ, ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯄ꯫ Cultivate, say cultivate. ꯂꯧ ꯎꯕ꯫ In other words, you learn to be caring, learn to be responsible. ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯥꯏꯇ ꯂꯧꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ, ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ Okay, they're writing it down, so I was just ꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ, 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 ꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯇꯦꯛ ꯀꯦꯌꯔ ꯇꯧꯒꯗꯕ꯫ Don't be an ignorant person. Learn to be caring, responsible. ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥ ꯁꯥꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯨ, ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ Amen? Amen. Learn to cultivate, to produce fruit. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯍꯩ ꯃꯔꯣꯡ ꯊꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯀꯜꯇꯤꯚꯦꯠ ꯇꯧ, ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ Guys, ꯅꯨꯄꯥꯁꯥ, learn to take care of your health, take care of your clothes, take bath, have some cleanliness, and learn to cook even yourself. Even men should learn to cook. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ, ꯐꯤ ꯁꯨꯕ, ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ, ꯏꯃꯨꯡ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯍꯩꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ Are you with me? ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ? Are you with me? ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯑꯦꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯦꯃꯦꯟ꯫ Cultivate. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Because you see, when you learn to take care and be responsible, you're becoming a man. ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯥꯏꯇ ꯂꯧꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ Hallelujah. Hallelujah. It is God's will that you learn to be a caring and responsible person. ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯥꯏꯇ ꯂꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ Amen. Amen. Ha ha ha. Say cultivate. Cultivate. Say cultivate. Cultivate. A real man does not oppress the woman. ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯝꯊꯔꯒ ꯊꯝꯕ ꯑꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯗꯦ꯫ Treat women with respect. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ Learn to cultivate their lives. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯕ, ꯁꯦꯝꯒꯠꯄ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ If you want to get married, ꯅꯪ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯤꯡꯉꯕꯗꯤ, treat women with respect, not as sex objects. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯗꯥꯏꯇ ꯂꯧꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄꯤꯕ, ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯤꯕ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ See, all these rape cases that are happening and all this because man does not know how to treat the prize that God has given to us. Treat women with respect. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜꯁꯦ ꯈꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯍꯩꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯠꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅꯅꯤ꯫ They're not sex mates, they're helpmates. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯦꯛꯁ ꯃꯦꯠ ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯦꯜꯞꯃꯦꯠꯅꯤ, ꯃꯇꯦꯡ They're not objects of pleasure. They've been given to support your vision. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯚꯤꯖꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯧꯒꯠꯅꯕ, ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ Come on, say amen. Amen. I told you I'll be very direct. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Learn to cultivate. ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯄꯤꯌꯨ꯫ And that's also one of the reasons why you should earn. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕꯁꯨ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ You see, guys, God will not give you a perfect woman. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯌꯥꯝ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯑꯥꯁꯥ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ Don't pray for a perfect woman. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ, ꯄꯔꯐꯦꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯨꯃꯦꯟꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ You will never find that in this planet. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ, ꯑꯔꯊꯇ, ꯅꯪ ꯄꯔꯐꯦꯛ ꯋꯨꯃꯦꯟ ꯐꯪꯉꯣꯏ꯫ God will give you a raw material. He expects you to bring that raw material, imperfect woman, home and groom her to let her bloom into a beautiful flower. Amen. ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯔꯣ ꯑꯣꯏꯕ, ꯏꯝꯄꯔꯐꯦꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯊꯨꯝ ꯊꯥꯛꯆꯟꯗꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦꯕꯨ ꯄꯔꯐꯦꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯕ꯫ That's why look for quality and not just the beauty, outward beauty. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕ ꯐꯖꯕ ꯁꯛꯆꯨꯗ ꯌꯦꯡꯒꯅꯨ, ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯒꯨꯟꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ Bring the raw material home. ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯔꯣ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ꯫ And cultivate. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯣ꯫ Encourage with words, help her to get trainings and skills, but give her space to grow. Let the flower bloom. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯝꯕꯤꯕ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯇꯥꯏ, ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯕ ꯇꯥꯏ, ꯍꯧꯍꯟꯕ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨ ꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯁꯥꯠꯍꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯏ, ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯜꯍꯜꯂꯛꯄ ꯇꯥꯏ꯫ If you want her to be a good chef, ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯐꯖꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ but she cannot cook well, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯍꯩꯇꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ, it's okay. ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ At least she loves the Lord. ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩ꯫ She understands your heart. ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨꯗꯤ She's supportive. ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯏ ꯅꯪꯕꯨ꯫ She can preach. ꯃꯥ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯃꯤ꯫ She cannot cook. ꯃꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯩꯇꯕ꯫ But you want her to cook? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ Just bring her home. ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ꯫ Send her for cooking class. You pay for it. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯀꯤꯡ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯆꯠꯍꯜꯂꯨ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯀꯗꯒꯦ ꯇꯝꯍꯜꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯅꯪ ꯄꯤꯌꯨ꯫ That's cultivating in her gifts. ꯃꯗꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯧꯏ꯫ Amen. Amen. You want her to stitch your pants? ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯎꯗꯣ ꯅꯪ ꯐꯣꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ? Send her for tailoring class, you pay for it. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯦꯂꯔꯤꯡ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯍꯩꯇꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯊꯥꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯝꯍꯜꯂꯨ, ꯄꯩꯁꯥꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯄꯤꯌꯨ꯫ Amen. Amen. Bring the raw material home. ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯔꯣ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯎ꯫ And turn her into a product. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯔꯣꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯎ, ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ꯫ I tell you, your friends will be inquiring, "Where did you get this product?" ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯪꯉꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯁꯣꯏ ꯍꯪꯉꯛꯀꯅꯤ꯫ And you'll say, "I groomed her in my house." ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯁꯦꯝꯖ ꯁꯥꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ꯫ Encourage, allow the flower to bloom where she is planted. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯝꯃꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯛꯀꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯨ꯫ Amen. Amen. No perfect woman. ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ Just a godly woman. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ, ꯒꯣꯗꯂꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯂꯩ꯫ Jesus treats his wife with respect. Jesus treats his wife with respect. Jesus. Yes. Just say exactly what I'm saying. Don't worry, I know you're confused. Jesus treats his wife with respect. ꯖꯤꯁꯁꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅꯩ꯫ Church is the wife of Christ. ꯆꯔꯆꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ Amen. I was in another area. I know. Sometimes interpreters can be interrupters, so it's all right. I still love you, man. Yeah, amen. Thank you. Jesus treats his wife with respect. Now you get it. ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯩ꯫ He's a husband to the church. ꯆꯔꯆ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯖꯤꯁꯨꯁꯦ꯫ Church is the bride. ꯆꯔꯆꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯥꯅꯤ꯫ And the Bible says that Jesus put on a very good makeup for his wife. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯃꯦꯀꯞ ꯇꯧꯕꯤ꯫ He washed her clean. ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤ꯫ He gave her a bath ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯨꯖꯊꯣꯛꯄꯤ꯫ by his word. ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅ꯫ And the Bible says he removes all blemish, all wrinkles, refined her, and present her to himself. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯨꯞꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯨꯆꯨꯗ ꯑꯃꯛꯄ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯗꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ, ꯎꯔꯤꯡꯅꯆꯤꯡꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯅ Amen. ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟꯠ ꯇꯧꯏ꯫ Jesus cleansed the church through his blood, through his word, and he did everything for the church so that the church can be beautiful and present herself blemish, spotless, clean unto him. ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯆꯔꯆ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯅ, ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄꯤ, Amen. ꯁꯥꯕꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯍꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟꯠ ꯇꯧꯏ꯫ A real man improves his woman. ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯣ ꯐꯒꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Everybody say, "Cultivate." Cultivate. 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 Because woman has a tendency to produce everything that you sow. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯨꯟꯕ ꯍꯨꯟꯕ ꯑꯗꯣ, ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ I don't know whether you have this in your local language. I'm sorry, but Let me try. Yeah, try. Women are incubators. It's a machine. ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯝ Help. ꯀꯣꯟꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯟꯐꯝꯅꯤ, incubators. Incubators is, you know, it's like a machine where you put in eggs and then it becomes chicks. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯟꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ, ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯇꯧꯕ That machine multiplies everything you put in. ꯑꯗꯨꯅ In short. ꯃꯗꯨꯗꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯨꯔꯕ, ꯃꯗꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ, ꯃꯜꯇꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯩ꯫ Women are incubators. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯟꯀ꯭ꯌꯨꯕꯦꯇꯔꯅꯤ, ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯟꯐꯝꯅꯦ꯫ They have a natural gift to reproduce everything you sow. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ, Any seed. ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯁꯜꯂꯨꯔꯕ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯣ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ You give them one word, they will give you back a sentence. ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯨꯔꯕ, ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯑꯅꯤ꯫ You give them a sentence, they will give you a paragraph. ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯨꯔꯒꯅ ꯄꯦꯔꯥꯒ꯭ꯔꯥꯐ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯑꯅꯤ꯫ You give them a paragraph, they will tell you a story. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯦꯔꯥꯒ꯭ꯔꯥꯐ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯨꯔꯒꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯑꯅꯤ꯫ You tell them a story, they will remind you the history. ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯨꯔꯒꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯛꯑꯅꯤ꯫ Itihas. You give them a seed, they will give you a baby. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯔꯨꯔꯕ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ They are good incubators. ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯟꯐꯝꯅꯤ꯫ That's why learn to value and appreciate women. ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯃꯜ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯖꯠ ꯇꯧꯅ, ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ I give my wife rice, she gives me food. ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯦꯡ ꯄꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯄꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯄꯤ꯫ Hallelujah. Hallelujah. Number 4. Number 4ꯗ꯫ The next verse, please. I think it's just in there. In take care also means to guard the garden. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕ No, it's, yeah, not yet there. Number 4, write this down. Guard, it's verse 15, the same sentence. Guard the garden. Take care of it means also to guard the garden. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯇꯦꯛ ꯀꯦꯌꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯒꯥꯔꯗ ꯇꯧꯕ, ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕ꯫ Cultivate and guard. ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯄ, ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯡꯗꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯄ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕ꯫ Learn to guard your woman. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ Listen, guys, I'm talking to you so you can prepare for marriage. Are you ready for this? ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤꯔꯕ? ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ You're not ready to be married. You're not ready to get married if you're just a flirt. You don't value women. You're just flirting around, not ready. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯩꯅꯤ, ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯀꯣꯏ, ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯀꯣꯏ, ꯐ꯭ꯂꯔꯇꯤꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡꯅꯤ ꯃꯤꯕꯨ Amen. ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ꯫ Amen. Amen. Be a good guard. ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ See, ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯌꯨ꯫ That's why God has given us, God has given man good physical structure. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯆꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯆꯥꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯁꯦ꯫ You know, we have a broader shoulder, our bones are bigger than ladies, than women, they're called the weaker vessel. Because just naturally, our bones are stronger. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯐꯟꯗꯅ ꯁꯔꯨꯒꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯜꯍꯟꯗꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ You know why? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? Naturally, you are stronger not to hurt the woman, to protect the woman. ꯅꯪꯅ ꯀꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ And all the ladies say amen. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ "ꯑꯦꯃꯦꯟ" ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ Come on, be proud and say amen. ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ, "ꯑꯦꯃꯦꯟ"꯫ Amen. Amen. Naturally, we are stronger. ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯜꯂꯤ꯫ The strength is not to hurt, but to protect. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯍꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯅꯕꯅꯤ꯫ The safest place for a woman should be in her man's arms. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯐꯕ ꯃꯐꯝ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ꯫ Real men don't hit their woman. ꯇꯁꯦꯡ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯁꯨꯡꯐꯨ ꯐꯨꯗꯦ꯫ After marriage, she is supposed to feel safe and not sorry. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯐꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕꯤꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎ, ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ꯫ Don't use your strength to overpower your date. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯝꯊꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪ ꯇꯧꯒꯅꯨ, ꯑꯣꯚꯔꯄꯥꯋꯔ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ For your lustful desire, you don't overpower your date before ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ marriage. ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯤꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯝꯃꯠꯄ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ Jesus is a protector of his wife. ꯖꯤꯁꯨꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ꯫ Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. She's supposed to feel safe. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯁꯦ ꯖꯤꯁꯨꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯐꯅ ꯂꯩ꯫ Amen. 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 Number 5. ꯃꯉꯥꯁꯨꯕꯗ꯫ The last one. ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ꯫ This is what you know. And God gave commandment to man. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯅ꯫ The fifth point is ꯃꯉꯥꯁꯨꯕ ꯄꯣꯏꯟꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ keep God's commandments. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯛꯎ꯫ Before you get married, ꯂꯨꯍꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗ read, meditate, keep God's commandments. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯎ, ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯛꯎ꯫ Don't marry a man who do not know the word of God. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯕꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯨ꯫ Guys, do not marry a woman who does not know the word of God. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ꯫ And all the men say, Amen. Don't marry a talkative woman, by the way. ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯒꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯨ꯫ A man who sells you outside. A woman who says good things inside but sells you outside in the ꯃꯅꯨꯡꯗꯅ market. ꯌꯨꯝꯗꯅ Women's ꯌꯥꯝ market. ꯑꯐ ꯑꯐꯕ ꯉꯥꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯅ ꯐꯠꯇ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯕ, ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯒꯟꯕ, ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯒꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯨ꯫ Is that right? ꯆꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? I'm looking for one scripture, right? ꯑꯩ ꯁꯥꯁꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯊꯤꯖꯔꯛꯀꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯤꯌꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯃꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ Praise God. You know, the Bible says it is better to sleep on a rooftop than to share a room with a talkative wife. ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯒꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯕꯨꯗꯤ꯫ Proverbs 21 verse 9. ꯄꯥꯎꯔꯧ 21ꯒꯤ Better to 9. sleep on the corner of the roof. ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯀꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯝꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ꯫ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯒꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯀꯥ Proverbs 21 verse 9. ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛꯀꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯨꯝꯃꯨꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ꯫ Proverbs 21 verse 9. ꯄ꯭ꯔꯣꯚꯥꯔꯕꯀꯤ 21:9. Better to live in a corner of the roof than to share a house with a quarrelsome wife. Look at that. ꯌꯥꯝ ꯈꯠꯅꯒꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯕꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛꯀꯤ And all the men say, ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯅ, "Amen." Amen. Because at least on the roof you have peace. On the bed you don't have peace. ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯐꯃꯨꯡꯗꯗꯤ ꯏꯪꯊꯕ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇꯗꯤ ꯏꯪꯊꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯕꯅ ꯐꯩ꯫ Men work, ladies, control your tongue. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨ, ꯐꯖꯅ ꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯔꯩꯗꯣ ꯌꯥꯆꯟ ꯆꯜꯂꯨ꯫ And all the men and women say, "Amen." Amen. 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 Saying amen and praise the Lord is also controlling your tongue. Instead of saying bad words, you just praise God. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ, ꯍꯥꯂꯦꯂꯨꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ, ꯄ꯭ꯔꯦꯖ ꯒꯣꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩ ꯌꯥꯆꯟ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯕꯅꯤ, ꯐꯠꯇꯕ ꯉꯥꯡꯗꯕ꯫ Obey God's commandment. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ I've already talked about that in my first session, I remember. On, I think it's second, meditating God's word. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯙ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯦꯁꯟꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Amen? Amen. So if you do these five things, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯉꯥꯁꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯕ, this is what God will do. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯅꯤ꯫ Ready? ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ? Give me Genesis. Go back to Genesis. Genesis 2:15. The result of keeping these five principles. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯊꯥꯞ ꯃꯉꯥ 17 or 18. Let me tell you where it is. I think verse 18, I think. 18ꯗ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯦ꯫ If not 19. Yep. In verse 18, God says, "And the Lord said, 'It is not good for the man to be alone. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯨ I will make a helper for him. ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, Suitable helper.'" ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯨꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ, ꯆꯨꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ Now God is talking about marriage. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯄꯜꯂꯦ꯫ Before this, he didn't say, "Look for a woman." No, he says, "Work, be in Eden, take care." And he watched Adam. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯄꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ, ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯕ, ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ꯫ And he was watching. ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯏ꯫ And God saw, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ "Oh, he loves my presence." ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ, Number one. ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕ Come on, what is number two? ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ? Come on. Eden. Come on, tell him louder. Oh, he's a hardworking man. He's working. ꯃꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯨꯕ ꯃꯤꯅꯤ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯏ꯫ What's number three? ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ꯫ Oh, he's a caring, responsible person. ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ Look at him. Oh, he's taking good care of my garden. ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ Number four. ꯃꯔꯤꯁꯨꯕꯗ꯫ He's cultivating, making sure. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅ꯫ Working hard. And God says, ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯍꯥꯏ, "It is not good for the man to be alone." ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯐꯠꯇꯦ꯫ It's not talking about every man. ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ It's talking about one man. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯅꯤ ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯁꯦ꯫ See, yesterday we saw a car down there. ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯔ ꯑꯃ ꯎꯈꯤ꯫ ꯀꯥꯔ ꯑꯃ ꯎꯏ꯫ The yellow car, remember? ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯉꯤꯀꯣ, car And yellow ꯃꯆꯨꯗꯣ꯫ All the guys went, "Wow." ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯩꯗꯤ, "Whose car? Whose car is that?" ꯀꯅꯥꯏ ꯀꯥꯔꯅꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ? And he said, "He's the man. He's the man." ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯀꯥꯔꯅꯤ꯫ The man means one man. ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ It's not everybody's car. ꯃꯁꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯥꯔꯗꯨ꯫ It's one man's car. ꯃꯤ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤꯅꯤ꯫ In English, when we say he's the man, we're talking about one man. ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ "the man" ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯀꯛꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ꯫ Who was that who played the drum so well? ꯑꯗꯨꯅ ꯗ꯭ꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ? Where is the man? ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ? He's the man. ꯃꯥꯅꯦ꯫ One man. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯗ꯭ꯔꯝ ꯊꯤꯟꯕꯗ꯫ Everybody say, "The man." ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ꯫ So when God says it is not good for the man to be alone, he's not talking about every man should be alone. No, he says, he's not saying every man should not be alone. He says, "The man who is in Eden, who keeps my word, who works, who is caring, who cultivates, this man should not be alone." ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ, ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ Amen. ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯣ? ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯏꯗꯦꯟꯗ ꯂꯩꯕ, ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ, ꯇꯦꯛ ꯀꯦꯌꯔ ꯇꯧꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯜꯇꯤꯚꯦꯠ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ Amen? Amen. In other words, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ, the man who does not love my presence, come on. Let me first say it in English. The man who does not love my presence, you got to help me. The man who does not, number two, work. The man who is not caring. The man who does not cultivate. The man who does not keep my commandments. This man should be alone. ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ, ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯖꯦꯟꯁꯁꯦ ꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩꯇꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯀꯜꯇꯤꯚꯦꯠ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯕ, ꯇꯦꯛ ꯀꯦꯌꯔ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ Commandments. ꯉꯥꯛꯇꯕ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ You don't deserve a woman. ꯃꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ꯫ Prove yourself worthy. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯄꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ This is how you choose your life partner. ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯈꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ Look for these qualities. ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒꯨꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ It's already in the Bible. ꯃꯁꯤ ꯕꯥꯏꯕꯜꯗ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ This is God's instruction to the bachelor Adam. ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯥꯗꯝꯗ ꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ Amen. ꯏꯟꯁꯇ꯭ꯔꯛꯁꯟꯅꯦ ꯃꯁꯤ꯫ Be that man. ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯗꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ Women, look for that man. ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ, ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ Your question, how do I find my right life partner? ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦꯅ ꯍꯪꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯗꯣ, Don't look for perfect qualities with 100 qualities in your list. Look for the simple qualities that ꯅꯪꯅ ꯁꯤ Word of God says. ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯈꯟꯗ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯏꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ 100ꯗ 100 ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯦ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯒꯨꯟꯁꯤꯡ ꯃꯉꯥ ꯑꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ Amen. Amen. I wish you well in life. ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ꯫ Amen. Amen. And may the Lord bless you. ꯑꯗꯨꯒ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯕꯣꯔ May the Lord keep you. ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯁꯅꯨ꯫ May the Lord give you wisdom to find the right life partner. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯐꯪꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯏꯁꯣꯔꯅ And may you be happily married and not regret after marriage. ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯁꯅꯨ꯫ May you grow together in love and fulfill God's purpose as a couple together. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯨꯡꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ Amen. Amen. Stay in the Garden of Eden. ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯗꯟꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ꯫ Don't go away from God's presence. ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ꯫ Amen. Amen. God bless you. ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯁꯅꯨ꯫